Ассаламу Ӏалайкум. ХӀокху статистика ю-кх хӀоттийна Маршо радионо. Нохчий, татарш хӀоттийна, муха мича хьолехь ду меттан хьал. Татарш, кхиберш кхийолу республикашкахь 4-чу классе кхаччалца шайн меттанашкахь Ӏамрачаш ишколаш ю. Вай цӀахь аьттехьа а яц. ТӀаккха нохчийн мотт бийца меттайитина а яц. Массо а Ӏуьргахь, лергахь гӀазкхийн мотт бу, бац тахана хӀоттийна. 160 шо хьалха нохчийн мохк гӀазкхаша дӀабаьккхичарна, цара дӀалаьцначарна, чу етташ йолу яккхий тоьпаш сецорах, синкхетамна етташ йолу йоккха топ цхьана дийнахь сацийна яц гӀазкхаша. И синкхетамна йоккха топ дин дӀадаккхарехула хьалха, Ӏелам нах хӀаллакбарехула хьалха, дика нах, къаной хӀаллакбарехула, цул тӀаьхьа мотт дӀабоккхуш. Иштта кхаа-еа агӀор етташ йоккха топ ю вайн сацийна а йоцуш. Мотт дӀа ца баьккхича, къам дӀа ца долу. И мотт, хӀара нохчийн мотт бу царна уггар новкъа берг, легаш яхана даьӀахк санна. ХӀунда бу оцу нохчийн матто кхиош берш къонахий болу дера? Оцу нохчийн меттан синкхетам маршонца хоьттина йоьзна йолу дера? ХӀара нохчийн къам ду царна уггар доккха мостагӀа ду шайн бохуш. Самый трудный, проблемный народ для империи бохуш Ӏаш бу уьш, 200-300 шо хьалха а, тахана а и дуьйцуш. ХӀара къам дӀадаккха меттиг карийна царна хӀилланц. Дума хьокхуш урс хьаькхира олуш ду-кх нохчийн цхьа кица. Иштта тахана шаьш мохк дӀалаьцначарна а и дума а хьоькхуш, мотт дӀабоккхуш, хӀаллакбеш, цунна меттиг ца юьтуш, хьадалош долу вай мича хьоле кхаьчна вай гуш ду-кх. Нохчийн маттахь цӀена къамел деш стаг ца висна эзарнах цхьаъ а, мел гӀийла ду вай хьал. Нохчийн маттахь кица далош стаг ца висна эзарнах цхьаъ а. Нохчийн маттахь яздеш, иштта дона гӀийла ду. ХӀун ду иза дерриге? И жамӀ ду-кх, и стом бу-кх вайна тӀетаӀийна долу Ӏад, нохчийн меттан са даккха, оцу маттехула нохчийн къоман са доккхуш. Церан онда ка яьлла-кх. Цундела нохчийн мотт хуург вац лор тӀехь висина. Буьйцург вац, я кица далош верг вац. Ткъа берашна хӀун дӀалуш ду вай? Берашна вайна хуучунна ах хаа ма ца хаьа тӀаккха. Ойла а ца йо, мохь беттарх, дийцарх, ва шайн мотт ларбе, ма Ӏитта гӀазкхийн дешнаш меттан юккъе. Ма Ӏитта кхечу къаьмнийн дешнаш меттан юккъе. Шайниг ларбе, бохуш Ӏаш, со санна цхьа иттех декъаза стаг ву хӀара кхайкхош, хӀара далхош. Амма дӀаоьцуш верг вац, башха хаалуш. Иштта хӀунда къоман синкхетам дӀабаьлла-кх мотт дӀабаккхар бахьана долуш? Шен къоме ларам дӀабаьлла-кх. Шен къомах сагатдар, цунах дог лазар дӀадаьлла-кх вай. ХӀара тӀаьххьара мур хила мегаш бу вайгахь. Иштта дӀадолхахь, къамел доцуш дац, нохчийн къам ма делла дӀадер долуш ду-кх 30-40 шарчохь. Кхунах хӀумма а дуьсур дац, Ӏал даьӀахк ала терра хьаэца. Вай дӀакховдош дерг хӀун ду кегийчарна, царна хӀун хаьа? Ца хууш болу мотт юха Ӏамо хала бу иза. Биц-бица юха мотт Ӏамо хала ду. И ца Ӏамабойта. Москвана доккха мостагӀалла ду хӀокху маттаца, цундела ца Ӏамабойта. И бала бу вайгахь берг. Бакъ ду, цхьаволчо олу, Ӏедал маршо хила еза мотт кхио. Хила-м езара, амма и ца хилча кхин а доккха дац вай декхар и ларбар хӀоранне а шен доьзалехь, ша шеца. Пачхьалкхой а институташкахь мотт кхиош, къам кхиош даьхна дац. Ас хьалха а олуш ду, и мотт кхиор Ӏамрат, хьуьжар, институт оцу хӀора доьзалехь хилла ю. Мотт кхиор, оьздангалла кхиор, дин кхиор. ХӀунда аьлча 160 шо дӀадаьлла мостагӀаша вайна и дихкина. Пачхьалкхан тӀегӀанахь, хьуьжарийн, Ӏамратийн тӀегӀанахь Ӏамор дӀадаьккхина дуккха а ю вайгара, вай ма-аллара. Цундела чудирзина чохь лардина вай иза, вай дай кхетам чӀогӀа бара оцу тӀехь. Уьш къонахий бара, уьш нах бара, уьш бакъболу нохчий бара, йоӀ ерг, стаг верг, зуда. Вай дукха гена девлла, Вай цӀераш бен ца йисна, тахана оцу цӀерах дозалла дан а хӀума а ца дисна вайгахь, и мотт дӀабалар бахьана долуш. Иштта охьадахана вай кхетам, хьекъал. Тахана жимма само йича, денлур дара, Дала гӀо а дийр дара вайна хӀора а, хӀора а, делахь, сан декхар ду-кх хӀара, сан къам ду-кх хӀаллакдеш дерг аьлла, само йича цхьа жиммал дуй? Цунах ахча дагӀаре мара цуьнга кхочур дац со санначаьрга хӀара дийца. Ахча ца догӀу цунах. Цигахь дог лаза деза. Шениг деза а, пусар дан а хьекъал хила а деза, кхетам хила а беза. Само ца йоккху вай мел бахара, само яьйша, вежарий, йижарий. АллахӀ Дала къинхетам бина самадохийла вай, нийса некъа тӀехь чӀагӀдойла вай. Аз айдина дийцинехь дага хӀума ма да, бехке ма лара. Лозуш дерг ду вай дуьйцуш дерг, паргӀат дийца. Дийца а ца ло, иттаза, бӀозза юха-юха дуьйцуш долу хӀума паргӀат дийца ма ца ло. Марша Ӏойла шу. Дала аьтто бойла нийса некъа тӀехь массеран а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.